Halo Sobat YouTube, balik lagi di channel saya, Asahari Sinaga. Oke Sobat, di video kita kali ini akan membahas tentang menghilangkan noise pada rekaman suara, mengedit suara agar terdengar lebih jelas, jernih seperti di studio rekaman, yaitu menggunakan aplikasi Lexis Audio Editor yang bisa kalian download sendiri di Play Store. Kalau begitu, kita langsung aja ke tutorialnya. Let's go. Nah, tampilannya seperti ini. Oke, di sini saya sudah merekam suara saya sebagai contoh untuk digunakan di aplikasi Lexis Audio Editor. Oke, langsung aja klik open dan cari sampel suara kalian. Biasanya itu tersimpan di folder recording. Oh iya, selain format suara, kalian juga bisa edit suara video kalian, tapi suaranya aja ya sobat. Biasanya format video itu ada tulisan MP4 di bagian akhir nama filenya. Nah, setelah sampel suaranya sudah kalian masukkan, di sini akan terlihat frekuensi dari rekaman suara kita. Oke, coba kita play dulu. Tes 1 2 3 4 5 6. Oke, pertama kita hilangkan noise-nya dulu. Klik titik 3 ini, pilih effect, lalu klik noise reduction. Dan sobat bisa mengatur di sini sesuai selera sobat, atau sobat bisa mengatur seperti yang saya buat ini. Kemudian sobat bisa memplaynya lebih dulu sebelum mengaplikannya. 1 2 3 4 5 6. Nah, noise-nya sudah menghilang dan suaranya pun agak mengecil. Seperti yang kalian lihat, frekuensinya sedikit mengecil karena noise pada suaranya sudah diredamkan. Selanjutnya kita buat suaranya lebih jelas lagi. Klik titik 3 ini, pilih effect, lalu kalian pilih tulisan compressor untuk memperjelas suaranya. Dan atur sesuai yang kalian inginkan atau seperti yang saya buat ini. Klik play untuk mencobanya. Dan klik apply jika kalian sudah selesai mengaturnya. Frekuensinya semakin kecil. Selanjutnya kita buat suara sedikit besar dan ngebass. Klik titik 3 ini, pilih effect, lalu cari tulisan equalizer atau amplifier. Kemudian atur seperti ini, lalu coba play. Tes 1 2 3 4 5 6. Oh ya sobat, jika suaranya pecah atau terlalu ngebass atau kekecilan, kalian bisa atur dB-nya di EQ ini ya. Klik apply jika kalian sudah siap mengaturnya. Nah, frekuensinya sudah melebar kembali. Terakhir kita tinggal memberikan efek echo atau pantulan pada suaranya seperti rekaman studio gitu. Klik titik 3 ini, pilih effect, lalu pilih echo. Atur seperti ini atau sesuai dengan selera kalian. Semakin tinggi echo levelnya maka semakin jelas pula efek suaranya. Coba kita play. Tes 1 2 3 4 5 6. Nah, kira-kira hasilnya seperti itu ya sobat. Lebih terdengar lebih bagus kan daripada rekaman aslinya. Coba kita play sekali lagi. Tes 1 2 3 4 5 6. Oke, terakhir jangan lupa save hasil editan kalian sebelum kalian menutup aplikasinya. Tes 1 2 3 4 5 6. Tes 1 2 3 4 5 6. Oke sobat, mungkin sampai di sini saja video tutorial kita kali ini. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Saya Asahari Sinaga. Date bayo.